Sellel plakatil on Arvo Pärdi kirjutatud noodid, tema autogramm ja sõnad südamliku tänuga. See plakat meenutab kontserti, mis toimus Washingtonis. See oli tasuta kontsert, selle korraldas Eesti saatkond koostöös teistega. Seda kontserti kuulas mitu tuhat inimest. Ma olin loosis, Arvo Pärdi kõrval, ma ei kuulnud üldse muusikat. See oli selline ülev hetk ja ma mõtlesin, et selle ühe kontserdiga tegime me rohkem, kui kõik Eesti diplomaadid läbi aegade üldse suudavad teha.